Anlat bakalım Esmerci. Ne anlatayım abi? Mercidabık Savaşı'nın sonuçlarını anlat. Karlofça Anlaşması'nın maddelerini tek tek say ki tarihle ilgili bilgimiz olsun. Lan oğlum, ne kuruyorsun sen kafanda? Ha? Ne tezgahın peşindesin sen? Ben bir tezgah falan kurmuyorum abi. Ben artık yoluma bakıyorum. Salondan ayrıldım. Yakında çok sağlam bir maça çıkacağım. Tansel'in yanında. Tansel'in salonunda. Tansel'in organizasyonunda. Sen nereden biliyorsun bunu Kadri abi? Oğlum, bir olay kadının kulağına gelmediyse o olay yaşanmamıştır. Biz daha film çekilmeden kurgusunun montajını teslim ederiz. Lan oğlum, ayrıca senin manyaklığını da biliyorum. Tansel'in de ciğerini biliyorum ben. Zor olmadı yani. Eyvallah abi. O zaman gördüğün gibi. Anlatacak bir şey yok, sen biliyorsun zaten. Durum da ortada. Lan oğlum, ya sen deli misin diyeceğim de... normal bir halini görmedik çok şükür. Ya bu adam sana kumpas kurmadı mı? Ha? Biz seninle kar maskelerini kafamıza geçirip o silahı bulacağız diye 1001 tane aksiyonun içerisine 1001 tane şekle girmedik mi? Ne işin var lan senin Tansel'in yanında? Ya başka çarem mi var abi benim ya? Ya ben o salonda olduğum sürece kimsenin huzuru olmayacak. Ya sen de görmedin mi çocukların tavırlarını? Bilmiyormuş gibi yapma Kadri abi ya. Biliyorsun işte. Ha bu kadar basit yani. Bu kadar basit. İyi düşünmüşsün. Vallahi sen gider Tansel'in kuklası olursun. Nesli bacımı da kalbinden söker atarsın bir kalemle. Oğlum bu böyle olmuyor ya. Şu içerinin haline bak. Rezil gibi. Ne yapacağız oğlum Miço? Oğlum tamam lan. Olduğu kadar. Yılmak yok. Bir şu sonunu bitirelim. İçerisi de leş gibi is kokuyor ya. Evet abi iyice havalandırmak lazım burayı ya. Oğlum havalandır aç o zaman Allah Allah. Kolay gelsin gençler. Geçmiş olsun. Fena dağılmış buralar. Burası öyle kolay kolay dağılmaz dayı. Sen rahat ol. Sıkma o minnoş kalbini. Ne istiyorsun lan? Kafkas'a geçmiş olsuna geldim. Bir de bir paket bırakacağım. Fırat abi yok. Ne bırakacaksan bize bırak. Gençler, Kafkas'ı arayın da konuşalım. Geldiğimizden haber olsun. Ver telefonu ver. Efendim şu. Kafkas, Duman ben. Duman. Aslında salonu dağıtmaya geldim. Ama Aladağlı bizden önce davranmış. Sana şimdi bir paket bırakacağım. Salona geldiğinde alırsın hediye. Sakın o çocuklara dokun deme. Sakın! Alo. Duman! Lan sen buraya hayra gelir misin? Yarma. Şekil yapma anlat. Aynen öyle minnoş. Ha? Koy bırak ya. Direkt mevzuya gir. Neymiş hediye? Tıfıl boksörlerden küçük bir çiçek buketi. Geçmiş olsun hediyesi.
şey ortada. Anlamamak için mal olmak lazım. Ya sen ne düşünüyorsun? Ben çok merak ediyorum ya. Sen gideceksin, değil mi? Nesli bacımda durur mu? Otomatikman Şahin'e aşık olur. Tabii. Sahneyi nasıl düşündün ya? Ha? Böyle bir sahil, değil mi? Şahin bir tarafta. Nesli soldan koşuyor. Nesli, Şahin, Şahin. Ya dalga mı geçiyorsun abi? He dalga geçiyorum. Dalga geçiyorum. Senin bu şövalye tavırlarında dalga geçtiğimde ne yapayım? Bak oğlum. Sevda denilen şeyin öyle dümeni yoktur. Böyle sağa kırayım. Olmadı sola kırayım. Yok. Öyle gözden ırak olan gönülden ırak olur diyorlar ya. Yalan o. Yalan. İnsanın boynu bir kez sevdaya düştü mü? Sen nereye gidersen git. Gözünü kapatsan da onun gözleri gelir lan gözünün önüne. Ha bir de hasret diye bir şey vardır. O da aşkı büyütür. Mesele sadece aşk değil ki abi. Ya ben gittim. Yalvardım ya. Zafer Hoca'ya da herkese de yalvardım beni Şerif'le maça çıkarın diye. Adam yerine koymadılar abi beni. O bana çok koydu. Bildikleri vardır oğlum. Bak abi. Bir bildikleri var mı artık inan ki bilmiyorum. Ama bilmedikleri bir şey var. Beni artık kimse yolumdan döndüremez. Önce o Şerif'i, sonra da şampiyonluk yolunda karşıma çıkan herkesi tek tek ezip geçeceğim. Başka yolu yok abi. Dönmeyeceğim diyorsun yani salona. Ya ben abi istesem de dönemem artık salona. Abi ben anlaşma imzaladım Tansel'le. Geri zekalı. Ya senin... Oğlum var ya, suyuna banacak akıl yok sende. Ben daha da bir şey demiyorum. Hiç bıkmayacaksın değil mi sen? Hiç. Ne istiyorsun Tansel? Kerem'le yaptığımız sözleşme. Bir kopyası da sende olsun dedim. Yani genç, delikanlı ihmal eder, kaybeder falan. Neticede bütün geleceği bu sözleşme. Yine Kerim'i tehdit mi ettin sen? Hayır Suna, asla. Kendi geldi bana. Israrla benimle çalışmak istediğini söyledi. Ben de profesyonel bir sözleşme hazırlattım. Bak, bu sözleşmeyi senin canını acıtmak için getirmedim. Kerem'le yaptığımız anlaşmayı benden duy istedim. Ama merak etme, Kerem'in kılına bile zarar gelmeyecek, koruyacağım onu. Muazzam bir gelecek kuracağım onun için. Onca yaşanan şeyden sonra bana güvenmemekte haklısın. Bu anahtar, üzerinde Kerem'in parmak izi olan silahı sakladığım kasanın anahtarı. İstediğin zaman gidip alabilirsin. Artık şantaj falan yok Suna. Gerçekten çok naziksin Tansel. Bir anda yaptığım bütün iğrençlikleri unut. Tekrardan güvenmeye başladım sana. Son bir şans Suna. Lütfen bak, hatalarımı telafi etmem için bana son bir şans ver. İnan bana, seni çok mutlu edeceğim. Söz veriyorum. Çık dışarı Tansel. Peki, öyle olsun. Ama günün birinde anlayacaksın beni.
Aladağlı'nın beni nasıl çaresiz bıraktığını, nasıl mecbur kaldığımı... aslında kötü biri olmadığımı bir gün anlayacaksın Suna. Efendim Tanselli? Ha, Duman ne yaptın, hallettin mi? Evet. Kafkas'ın hediye paketini bıraktım. Salonu görünce çok sevinecek. Teşekkür için iadeyi ziyaret yapacaktır. Güzel. İyi ağırlamak lazım Kafkas'ı. Şöyle şık bir karşılama hazırlayalım. Sen özel olarak ilgilen Kafkas'la. Ona hayatının partisini organize edeceğim. Merak etmeyin. Söyle Kado, sinirim tepemde zaten, uzatma söyle. Vallahi iyi bir haber olsa düğün bayram diye arayacağım. Hatta göbek atacağım ama oynayamam, yerim dar. Tamam söyle Kado. Sıkıntı var. Tamam anlat oğlum, ne oldu söylesene. Ya Kerem'le ilgili bir mevzu var, konuşmamız lazım. Oğlum telefonla aradın ya, konuş işte. Konuşmak için aramadın mı? Niye anlatmıyorsun? Konuş. Söyle ne oldu? Ya şimdi telefonda konuşamam. Yüz yüze konuşmamız lazım ama... yani sana şunu diyeyim. Bu bizim Esmer Richie kendini arenaya atmış, canıyla oynuyor. Hah, başımıza bir kere eksikti zaten. O da geldi, tamam oldu. Derdimiz yoktu ya bizim. Tamam olduk şimdi. Neredesin sen? Vallahi salonun yakınlarındayım. Geliyorum 15-20 dakikaya kadar. Zafer ne olmuş ya Kerem'e? Başım belada. İsimlerin bir önemi yok ki. Ben bunları topluca aldım, nüfus dairesine götürdüm. Kendi kütüğüme aldırdım yani. Babalarıyım ben bunların. Ya sıkma canını Zafer ya. Halledilir hepsi. Bakalım benim gücüm yettiğince işte. Biraz zaman alacak ama Olsun ben beklerim şu an. yok. Beklemek yok bu saatten sonra. Babanla konuş, nişansa nişan, nikahsa nikah. Anlaştık mı? Aşkım tamam güzel diyorsun da. Salonun durumu malum. Yani bir düze çıksaydık en azından yani ne bileyim. Şimdi düğünü, nişanı bir ton yük olacak. Benim güzel sevgilim. Eğer benim düze çıkmamı beklersek nikah dairesine elimizde bastonla gideriz. Anladın mı? Bu kadar derdin, kederin arasında en azından ben seni kendime alayım ki bin derdime bir tane derman olsun. Anlaştık mı? Anlaştık. Yani sen öyle diyorsun. Ben değil. Burası söylüyor. Gir bakalım Ivana. Ömrümü yedi bu kadın, yemin ederim. Alo, neredesin Kerem? Evdeyim hala. Ne bu şiddet? Ne olduğunu sen bana anlatacaksın. Bekle hemen geliyorum. Tamamdır. Buradayım, bekliyorum. Nadir! Çok! Fena var izledik abi. Abi herif buldozer gibi çıktı. Nerede lan o şerefsiz? Nerede oğlum, nerede? Abi Kafkas'a söyle, cesareti varsa Kartal'daki depoya gelsin dedi. Çocuk yaşıyorsun. Fırat abi! Fırat abi! Abi! Abi gitme! Abi gitme! Aldığımız haberler hiç iyi değil Diyan. Mavi yakalanmış. Biliyorum ama konuşmadı. Mesele Mavi'nin konuşması değil. Kişisel husumetlerin yüzünden bu noktaya geldiğini biliyoruz. Kendi meselelerini işe karıştırmamalıydı. Bugüne kadar sizin pisliklerinizi temizledim. Bir kere de benim için riske girelim. Ne dersin Oleg? Ha? Bu kadar kredim var diye düşünüyorum. Öyle olsun Diyan. Ama bu mesele daha fazla uzamaz. Merak etme. Bir iki güne torunumu alıp geliyorum. Sofya'ya yerleşeceğim. Buradaki işleri de Tansel'e bırakacağım. Onun da kontrolü sizde olacak. Tamam, gelince detaylı konuşuruz. Ne var, ne oldu?
Derviş Bey haberler kötü. Mavi konuşmuş. Allah Allah. Sözleşme imzaladı öyle mi yani? Vallahi ona sözleşme imzalamak denmez. Adam resmen tapusunu teslim etmiş ya. Zaten etrafımda bir tane akıllı adam olsa var ya kurban keseceğim, şehrin merkezine asacağım. Yemin ediyorum ya. Ne yapacağız şimdi Zafer Hoca? Bende akıl bitti. Şöyle yapacağız. Sen de pılını pırtını toplayacaksın yallah salondan. Bir dakika ya. Bana ne oldu ki şimdi? Ben ne yaptım ya? Ama yani be Kadı bak bu işin zaten zeka ortalaması seviyesi çok düşük. Bir de seninle uğraşmayayım. Ne yapacaksın oğlum? Çocuğun peşine takılacaksın işte antrenör hesabına. Peşinden gideceksin. Kurda kuşa yem mi edelim çocuğu? Ya Zafer Hoca var ya, kafanda 1000 tane tilki, hiçbirinin kuyruğu da birbirine değmiyor ha. Kadı çocuklara sakın bir şey söyleme tamam mı? Ben uygunluğunu anlatacağım onlara sonra. Hocam ayıp ediyorsun ya aramızda. Kadı. Tamam söylemem. Antrenör ayağına sızarım içeri. Gözünün üstünde olup mantıklı. Lan! Ne oldu oğlum size? Lan birbirinizden mi vurdunuz lan siz? Yok abi. Şu Tansel'in adamı var ya, yarma gibi olan. Duman. Ha o işte. O bastı salonu. Tek başına mı? Ulan size yazıklar olsun be. Hiç mi savunamadınız kendinizi? Hocam savunduk da adamın yumrukları balyoz gibi. Duman değil abi herif. Duvar, duvar. Çok. Oğlum bu adamın derdi ne? Size bir şey söylemedi mi? Fırat abiymiş hocam. Bizi bağladı, sonra bir adres söyledi. Fırat abi gelip çözdü bizi. Adresi duyunca da fırladı gitti. Oğlum ne adresi? Bana niye haber vermiyorsunuz? Ya ne bilelim hocam, sabahtan beri dayak yiyoruz, kafa mı kaldı? Bu adres neresi oğlum? Adresi söyle bana. Kartal'daki depo dedi hocam. Ne diyorsun lan sen? Zafer, bu Tansel'in depo ha. Bak böyle ikimiz gidemeyiz, adam toplamak lazım. Ben o adamları var ya... Mazlum, bana Haydar Spor'u bir toplasana kardeşim sen. İşimiz var. Değil mi Kerem? Hala, bir sakin ol, otur konuşalım. Neyi konuşacağız Kerem? Ya sen Tansel'le nasıl sözleşme imzalarsın? Nasıl atarsın kendini ateşe? Başka çarem yoktu. Ne demek çarem yoktu Kerem? Baban senin böyle bir sözleşme yüzünden ölüme gitti biliyorsun değil mi? Biliyorum! O zaman nasıl böyle bir şey yapıyorsun? Çünkü benim arkamda Tansel'den başka kimse yoktu hala. Delirtme beni Kerem. Tansel de senin arkanda değil. Çıkarları için seni kullanıyor anlamıyor musun? Onu da biliyorum. Ama yürümek istediğim yolda yanımda başka kimse yok hala. Bak sen yoksun. Sürekli beni durdurmaya çalışıyorsun. Zafer Hoca yok. Yaman Hoca yok. Arkadaşlarım yok. Nesli yok hala, Nesli yok. Bak. Ben Tansel'in yanına gidene kadar gidebileceğim herkesin yanına gittim. Kimse benim arkamda durmak istemedi. Yaman Hoca salonuna ilk gittiğim gün bana bir şey söylemişti. Sen buraya fazlasın demişti. O kadar haklıymış ki. Şimdi anlıyorum. Ben oraya hep fazlaydım hala. Hatta ben orada hep bir fazlalıktım. Varlığım her şeyi alt üst ediyor be. Kerem saçmalama. Oradaki insanlar senin iyiliğin için. Ben onların iyiliği için verebileceğim en iyi kararı verdim. Sen de buna alışsan iyi edersin. Çünkü artık geri dönüşü yok hala.
Hoş geldin Kafkas. Ne istedin lan çocuklardan? Davetiye göndersem gelecek miydin? Bak ne kolay oldu. Buluştuk hemen. Biraz geç oldu ama. Seni şimdi kimse elimden alamayacak. Döve döve geberteceğim seni. Ya hayal gücüne hayran kaldım. Şimdi seni duman edeceğim. Nerede kaldı lan bunlar? Nerede kaldılar? Hadi mazlum ya. Hadi mazlum ya. Hadi be oğlum be. Nerede kaldın lan sen? Nerede kaldın? Geç! Geç! Anca topladık ekibi. Hadi. Hocam biz de gelelim. Çağırayım mı çocuğu? Burada kal, burada. Üstüne gözüne bak, buradasın. Hadi bas. Bas mazlum, kurban olayım bas. Hadi. Ne o Kafkas? Ringdeki çıtır boksörlere benzemiyorum değil mi? Göreceğiz bakalım. Dumanla kov çıktı. Gidin bitirin şu Kafkas'ın işini hemen. Hemen. Sağ çıkamasın buradan hemen. Tamam. Duman. Bu kadar mı? Mazlum bas. Ya bas ya. Ya Kado bu kadar gidiyor bu namussuz işte. Ya Zafer hocam bir şey de şuna ya. Kafa ötürleme kadı tamam adam basıyor işte. Hadi mazlum sen de. Ya. Hah kim işte burada? Sağdan gir kestir adamın ev tepelerine. Kapat şimdi kapat. Ulan ben de var ya o dumanı adamlarıyla beraber duman etmezsem bana da Zafer Günaltay demesinler. Bakın beyler. Başlamıyor Ali. Bende 220 var. Vurduğumu bayıltırım. Ayağa kalkmaya çalışan olursa Allah çarpsın geber. Anlaştık mı? İndirin şu herifi artık indirin. Her şey söz verdiğim gibi canımın yanmasını ister miyim? Korkma yarım üzmem seni. Bari haber ver küs gelmeyin.
Saçına rüzgar değsin, ona da kıskanırım ben, bilmez misin? Azıcık gülle güller açsın, gözüm bir gençliğim var, onu da ister misin? Hiç kendine küfür ettin mi? Etme, o kadar ürkekliktir. Gittiğin an bize külfet bindi. Dostum mezarına güller diktim. İyi niyetimi çoktan kaybettim. Mevzu var dediler. Korkan namerttir, şimdilik elimde hiçbir Ama şey yok. içeri girerken bu takım elbise mecburi mi ya? Mecburi, mecburi. Hayırdır vesilesi, bahtiyar oldum demem ol vur beni. Yollarda bu baba yollar beni. Ölüler gece kolları bizimle. Geri döneceğiz hayırlı bu derdim beni. Bahtiyar oldum demem ol vur beni. Yollarda bu baba yollar benim evimde. Ölüler gece kolları bizimle değil. Seni göreceğiz Bunlar da bitmiyor be kardeşim. Ne yapacaksın? hayırdır vesilesi, bahtiyar oldum demem olur beni. Yollarda bu baba yollar benim evim değil. Ölüm elbette kolları bizi ne değil. Geri döneceğiz elbet bir gün. Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum demem ol vur beni. Yollarda bu baba yollar benim evim değil. Ölüm gece kolları bizi ne değil. Seni göreceğiz elbet bir gün. Ama yani ya artık bu ne ya? Zafer. Oğlum montum yırtıldı. Allah başka dert vermesin ya. Minik kuş nerede minik kuş? Şurada uyuyor. Ah, bana kafese girdi yani. Ya Zafer, şu hazır baygınken buna 2 tane vurayım. Hadi böyle hadi. Elisa'ya da götür kızım, unutma. Tamam, bir polis arkadaşları bırakırken onu da götürürüm baba. Selamlar Günaltay ailesi. Be, Hadi buyur. gel. Bu halin ne be? Çift kalem aç yaptım ne oldu? Yalan söyleme, sen kavga etmişsin. Aşk olsun baba ya. Ben kavga etmeyi seviyor muyum sence yani? Ben öyle bir adam mıyım ya? Sen dervişin adamlarıyla kavga etmedin değil mi? Ya senin ağzından bal mı damlıyor? Bal mı akan ağzından? Daha değil. Ama bir alt ligeyle antrenman yaptık. Allah nasip ederse üst lige de çıkacağız. Onların adamlarını da böyle. Yani sanki kavgadan değil, düğünden geldin ha. Düğün değil de bir ince halay diyelim. Zafer, git yüzünü yıka. Şimdi hallaç pamuğu gibi atacağım seni ha. Yemekte ne var? Zıkkı mı peki var? Ve turşu açarız yanına. Mis. Git hadi git, şansını zorlama. Sen de... İştah mı bıraktı ya insanda? Tamam baba, boş ver ya yemeği. Boş ver. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra... Allah'ım. Allah'ım ben ne yapacağım ya? Her şeyi berbat ettim. Her şeyi berbat ettim ben. Bittim. Bittim. Çırpındıkça batıyorum. Abi. Serhat. Oğlum nöbet sırası sende miydi? Yok değil abi, bende değil.
Hayırdır, ne oldu? Anlatırım abi. Yüzünden belli var bir şeyler, anlatacaksın. Hadi dinliyorum. Bu defa bitti abi. Ayrılıyorum Mücella'dan. Ne diyorsun oğlum, saçmalama. Karın hamile oğlum, manyak. Ne hamilesi abi, gözünü seveyim ya. Hepsi yalanmış abi, yalan. Ne diyorsun oğlum sen? Ya bak yine arıyor. Sabahtan beri 50 defa aradı abi. Özür dilemek için, kendini affettirecek. Şimdi ben bu telefonu açsam ne olacak biliyor musun abi? Benden 50 defa özür dileyecek, bir kamyonda yalan söyleyecek. Huy işte abi, huy. Aslında var ya, bana hamile olduğunu ilk söylediğinde içime bir kurt düşmüştü biliyor musun abi? Yani bir şey olduğunu hissetmiştim ama ne bileyim insan karısına yakıştıramıyor işte. Anladın mı? Yani yok ya dedim yani. Bir insan sevdiği bir insana bu kadarını yapmaz dedim yani. Ama yapıyormuş abi. Yani ne bileyim herhalde yeniden baba olmak hoşuma gitti. Ya da ne bileyim yeni bir çocuğumuz olursa böyle her şeyi geride bırakırız, yeni bir sayfa açarız. Daha mutlu oluruz falan diye düşündüm herhalde. Ya ben Mücella'dan bir şey istedim mi abi? Sen söyle, gözünü seveyim ya. Sen biliyorsun abi her şeyi. Ben bir tek şey istedim Mücella'dan. İyi bir insan olsun, yalan söylemesin ya. Şu hainlik işlerinden bir vazgeçsin istedim abi. Geçti mi? Yok bak geldiğimiz nokta bu işte. Olay ne biliyor musun abi? Olay insanın canı çıkıyor da huyu çıkmıyor abi, huyu. Tamam oğlum, tamam. Gel. Güçlü ol biraz, tamam? Ha? Bak, sen bir kafanı toparla. Bir dinlen, böyle öfkeyle karar verilmez. Ha? Bir dinlen, bir topla kendini, ondan sonra karar verirsin. Olur mu? Tamam abi. Abi sen de kusura bakma ne olur ya. Ben böyle her başım sıkıştığında yani sanki senin başında başka bir bela yokmuş gibi senin yanında alıyorum soluğu da. O ne demek lan? Tabii benim yanıma geleceksin. Kimin yanına gideceksin? Oğlum abinin kardeşi, kardeşin abiye yükü olmaz. Saçmalama. Bir daha öyle şey duymayayım. Eyvallah abi sağ ol ya. Serhat. İyi ki varsın. Sen de iyi ki varsın abim. Benim güzel yürekli kardeşim. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın. Al. Yaranı sil. Teşekkür ederim. Nesli, Ne var? bir şey yok. Bunu bende unutmuşsun. Önemli değil, kalsın sende, artık kullanamam zaten. Bende mi kalsın? Evet, yani işin bitince atarsın. Baş başa kalsın, konuşalım. Baş başa mı? Baş başa konuşalım yani. Bana uyar. Sen ne zaman baş başa kalmak istersen. Kerem cıvıma. Ya çıkmıyorum Nesli. Güzel oğlum benim. Az daha sabret. Çok yakında bütün dertlerimizden kurtulacağız. Hiç merak etme.
Geldim. Sabah. Mücella? Nesli dur. Şöyle gireyim bir. Ne oldu? Mücella sabah ne işin var senin burada ya? Yaman amcayla konuşmam lazım benim. Ne oldu? Yaman amcayı çağır bana. Çok kötü. Yaman amca. Kızım ne oldu? Bu halin ne? Yaman amca ben çok kötü bir şey yaptım. Bak vallahi billahi kötülüğümden yapmadım Yaman amca. Aptallığımdan yaptım, aptallığımdan. Dur. Telaşlanma. Anlat sakin. Bu Tansel var ya Tansel. Bize geldi. Çocuklarımı öldürmekle tehdit etti beni. Ben de mecbur kaldım. Güneş'in yerini söyledim ona. Vallahi. Ama yemin ediyorum çaresizlikten söyledim Yaman amca. Şimdi o da gidip dervişe söylerse Serhat da orada. Ay bizimkilerin başına bir şey gelirse vallahi yaşayamam. Ne olur kurtarsan sen kurtarırsın, kurbanın olayım Yaman amca. Ah Mücella. Allah'ım. Kaptan. Oğlum. Bu ne hal? Ömer abinler sana içeride kahvaltı hazırlamışlar. Sen giyinmemişsin bile. Uyukluyorsun hala. Gel bakayım kalk. Gel bakayım üstünü de giymemişsin daha. Baba sen nereye gidiyorsun? Serhat amcanla ufak bir işim var. Onu halledip geleceğim. Ben de gelsem olur mu? Çok sıkılıyorum ben burada. Biliyorum güzel oğlum, biliyorum. Daha önce de konuştuk bunları. Ama biraz daha sabret, ne olur. Bak yakında ne istiyorsan yapacağım. Nereye gitmek istiyorsan götüreceğim seni. Söz veriyorum. Hep öyle söylüyorsun ama yapmıyorsun. Haklısın oğlum. Hep aynı şeyi söylüyorum. Biliyorum ama biraz daha sabret, ne olur. Ben Yaman dedemi özledim, arkadaşlarımı özledim. Hep burada kalıyorum. Açmıyor mu hala? Açmıyor. Ya yemin ediyorum var ya bu Mücella karısı şeytan ya. Yememiş, içmemiş, gitmiş. Güneş'in yeri Tansel'e anlatmış ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum çocuklarıyla tehdit etmişler. Şimdi bırak Mücella'yı hadi bas gaza. Fırat'a ulaşmalıyız. Yetiştik baba, yetiştik az kaldı. Abi, hazırım ben, hadi çıkalım. Kaptan biraz küsmüş bize. Canı sıkılmış. Niye ya? Ne oldu ki? Amcam? Ya tamam amcam ya. Yüzdük kuyruğuna geldik. Şimdi birazcık daha dişimizi sıkacağız. Ondan sonra biz nerelere gideceğiz amcamla. Üf, nerelere götüreceğim ben seni? Ya duydun amcanı bak. Oğlum, hadi ver bir yanak barışalım, ver. Ama böyle pufik tarafından böyle yumuşak. Benim yakışıklı güzel oğlum benim. Hadi gel giyinelim, gel. Şu üstünü giyelim. Sonra sen güzel bir kahvaltı et. Biz de işlerimizi halledip gelelim, tamam mı? Başlayın. Abi baskın yedik. Sakın çıkmayın dışarı. İçeri. Çabuk içeri girin. Abi sakın çıkmayın dışarı. Korkma oğlum. Baba gitme. Tamam amcam tamam, korkacak bir şey yok. Ben buradayım. Hiç korkmayacağız, tamam. Sakin. Yok bu böyle olmayacak amcam. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun? Çok hızlı olacağız. Hemen çıkacağız buradan. Tamam amcam halledeceğiz. Sen hiç korkma. Montun nerede senin? Montunu. Heh. Gel amcam. Çok duman var. Tutamayız güneşi burada. Serhat sakın!
Sakın çıkma! Sana çarpma! Dokunma lan. Gel buraya. Hayırdır vesilesi Bahtiyar oldum demem al vur beni yollarda bul baba yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne değil. Geri döneceğiz elbet bir gün. Gayrı bu derdim benim Bahtiyar oldum demem al vur beni yollarda bul baba yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne değil. Seni göreceğiz elbet bir gün. Söz vermedik ama elbet bir gün. Gayrı bu derdim benim Bahtiyar oldum demem al vur beni yollarda bul baba yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne değil. Seni göreceğiz elbet bir gün.